Wel, Tonw, 2 wythnos a 500 milltir i'r fenyw agosaf. Be wnawn ni? Paratoi bwyd yn unen, Bo. Oed ti'n cael gafweliad hefyd? Ado, Adw be? ado, glei. Nesa! Oh, right, dyma ni, right, Cyrd, Johnny, Gwrydor! Ventriloquist yma? Yeah, ventriloquist. Yn lan â chi de. Right. Right, wyt ti'n garod, Johnny? Barod? Right. Hwr oedden ni te, right, cwy adeiladodd Johnny Gach, clawdd offa. Wel, nid fi ta fe. Nawr, dweud wrthyn ni Johnny Gach, geth sy'n wyrdd ac yn oestydd yn y gornel. Broga! Drwg! Nesa! Ond, Pam, beth oedd yn bod? O'n gweld i wi bysedd yn symud. Ac felly, cawn ein teyrnged ola i'r dyn arbennig hwn. Felly hedd i lwch yr arch ddihangwr ei hun. Houdini. Gwai bach, kom dach i nhw. Ach o fi, sa chi'n ŵr i fi, da ni di roed gwenwyn yn eich te chi ers amser. Sen ni'n mwr i chi bach, sen ni'n i feled. Kom dach i nhw. Oi, mae'r rhaid ga. Os oes rhywun yno, atebwch ein gwestiynau. Un gnoc a fi, 2 gnoc am na. Oes rhywun yno. Frankie fi mewn siop chips neithwr yn hwyr yn os. A dyma Frankie'n dweud oedd hyn ddynas tu ôl y counter. Sgynnoch chi chips ar ôl? A dyma hi'n dweud, oes, digon. A dyma Frankie'n dweud, serfiwch chi reis am wneud cymaint. Beli newydd. Helo, ia. Da chi'n gwybod beth o'n i'n neud wan, ia. Topio ffôn, de. Ia, diolch mwy o boring yn y byd, de. Eistedd fo ma'n gwrando o'r bobl eraill yn clybro yn y di diwedd efo'i gilydd. Wata gwrando ar y wraig, de. Dyma fi, disgwyl. Am o blwming arsonist na i ffonio'i gilydd. Boring. Dyma nhw. Ar y gair, de. Helo, Mererid. Ia? Redwch sy'n ma. Saff siarad wa. Ei tad. Reit, isio cael gwybod lle mae'r tu a ma da ni am i wneud nos bori dwi. Wel, mae o yn y bryniau uwch ben y dre. Llety'r bigael lle nhw. Llety'r bigael. Sut ti'n ffindio dy ffordd i fanno dwa? Wel, dwi'n yn siŵr iawn de, ond mae o ar lôn mynydd isa, dwi'n meddwl.
Mynydd isa. Sut ti'n ffindio dy ffordd i mynydd isa? Pan ti'n cymryd y dde o'r capel Methodist a ti'n mynd yn dy flaen am ryw filltir a mae yna droiad siarp i'r chwythe. O sut ti'n ffindio dy ffordd i'r capal Methodist? Wydach chi'n troi ar chwyth gar y station.